Tsuas yog qhov cub cig loj loj li no es neb zov zov thiab cov neb mus rau kuv tsis saib thiab mos. Es thaum neb ua hauj lwm kuv twb ua hauj lwm thiab kuv twb tsis khoom thaij li. Es twb hais tias neb zov rawv qhov cub ntawm koj. Neb puas paub es txiv hauv tsev yog tus twg? Txiv hauv tsev no yog tus twg? Txiv hauv tsev no yog tus twg na? ບ້ານນີ້ແຫຼະ.